Tahukah Anda bahwa ginjal adalah salah satu organ paling vital di tubuh kita? Ginjal bekerja tanpa henti, menyaring racun, menjaga keseimbangan cairan, dan membantu mengatur tekanan darah. Tapi, seringkali kita tidak sadar bahwa kebiasaan kecil, seperti minuman yang kita konsumsi setiap hari, bisa merusak ginjal tanpa kita sadari. Dalam video kali ini, kita akan membahas tiga jenis minuman yang diam-diam bisa merusak ginjal Anda. Tidak hanya itu, kami juga akan memberikan solusi tentang minuman apa yang sebaiknya Anda konsumsi untuk menjaga ginjal tetap sehat. Pastikan Anda menonton sampai akhir, karena informasi ini bisa menjadi langkah awal untuk melindungi ginjal Anda dari kerusakan lebih lanjut. Mengapa ginjal begitu penting? Ginjal kita seperti filter canggih yang bekerja sepanjang waktu untuk menyaring sekitar 50 galon darah setiap hari. Tugas utamanya meliputi membuang limbah dan racun ginjal, memisahkan zat berbahaya dari darah seperti urea, kreatinin, dan racun lainnya, yang kemudian dikeluarkan melalui urin, mengatur keseimbangan cairan, dan elektrolit. Ginjal menjaga kadar cairan, natrium, dan kalium dalam tubuh agar tetap seimbang. Mengontrol tekanan darah, ginjal menghasilkan hormon yang mengatur tekanan darah dan keseimbangan cairan tubuh. Mendukung produksi sel darah merah dengan menghasilkan hormon eritropoietin, ginjal membantu tubuh memproduksi sel darah merah yang cukup. Namun, semua fungsi penting ini bisa terganggu jika ginjal Anda tidak dirawat dengan baik. Salah satu penyebab utama kerusakan ginjal adalah minuman yang kita konsumsi setiap hari tanpa memikirkan dampaknya. Tanda-tanda awal ginjal bermasalah, sebelum kita membahas jenis minuman berbahaya, mari kenali tanda-tanda awal ginjal yang bermasalah. Sering buang air kecil, terutama di malam hari, ini menunjukkan bahwa ginjal Anda tidak dapat mengontrol cairan dengan baik. Urin berbusa, tanda adanya protein dalam urin yang sering terjadi pada kerusakan ginjal. Urin berwarna gelap atau kemerahan ini menunjukkan darah dalam urin (hematuria), mudah lelah tanpa sebab, disebabkan oleh penurunan produksi hormon eritropoetin. Nyeri di pinggang bisa disebabkan oleh batu ginjal atau infeksi ginjal, pembengkakan di kaki, atau wajah. Akibat cairan yang tidak dapat dikeluarkan dengan baik, gatal-gatal tanpa iritasi karena penumpukan racun dalam darah. Jika Anda mengalami gejala-gejala ini, langkah pertama adalah memperhatikan pola konsumsi, termasuk jenis minuman yang Anda konsumsi setiap hari. Berikut adalah tiga minuman berbahaya yang bisa merusak ginjal. Yang pertama, minuman tinggi gula, musuh tersembunyi untuk ginjal. Bayangkan Anda meminum segelas soda dingin yang menyegarkan. Rasanya manis dan menyenangkan. Tetapi apakah Anda tahu bahwa segelas soda bisa mengandung hingga 10 sendok teh gula? Minuman tinggi gula adalah salah satu penyebab utama penyakit ginjal kronis. Ketika Anda mengonsumsi gula berlebih, kadar gula darah meningkat dan ginjal Anda harus bekerja lebih keras untuk menyaringnya. Dalam jangka panjang, pembuluh darah kecil di ginjal akan rusak. Menyebabkan penurunan fungsi ginjal. Contoh minuman tinggi gula yang harus diwaspadai: minuman bersoda. Selain gula tinggi, soda juga mengandung asam fosfat yang meningkatkan risiko batu ginjal. Jus buah kemasan, jus ini sering diberi tambahan gula untuk meningkatkan rasa. Meski terlihat sehat, kadar gulanya hampir setara dengan minuman bersoda. Teh dalam botol, banyak teh kemasan mengandung gula tersembunyi dalam jumlah besar minuman energi minuman ini mengandung kombinasi gula tinggi dan kafein yang dapat menyebabkan dehidrasi dan merusak ginjal dampak buruk gula pada ginjal memicu diabetes yang menjadi penyebab utama penyakit ginjal kronis meningkatkan risiko obesitas yang memberikan tekanan ekstra pada ginjal menyebabkan peradangan kronis pada ginjal yang dapat mempercepat kerusakan jaringan ginjal solusinya Ganti minuman manis dengan infused water, air putih dengan potongan buah segar, untuk memberikan rasa tanpa gula tambahan. Jika ingin menikmati teh atau kopi, pilih versi tanpa tambahan gula atau gunakan pemanis alami seperti stevia. Yang kedua, minuman dengan lemak terhidrogenasi atau non-dairy creamer, beban berat untuk ginjal. Kopi instan atau susu coklat instan mungkin terlihat seperti pilihan cepat dan lezat, tetapi bahan-bahan yang terkandung di dalamnya bisa menjadi musuh bagi ginjal Anda. Non-dairy creamer yang sering digunakan dalam minuman instan mengandung lemak trans dan lemak terhidrogenasi. Lemak ini sulit dicerna tubuh dan dapat menyebabkan peradangan pada ginjal. Selain itu, minuman instan ini sering mengandung kadar natrium yang tinggi yang dapat memengaruhi tekanan darah dan meningkatkan beban kerja ginjal. Contoh minuman yang mengandung bahan ini: kopi instan dengan krimer. minuman coklat instan, susu nabati tertentu dengan tambahan minyak nabati. Dampak buruk pada ginjal: menyebabkan peradangan kronis pada jaringan ginjal, menurunkan kemampuan ginjal untuk menyaring limbah dengan baik, meningkatkan risiko penyakit kardiovaskular yang dapat memperburuk fungsi ginjal. Solusinya, pilih kopi hitam tanpa tambahan krimer atau gula. Gunakan alternatif sehat seperti susu almond atau susu oat tanpa tambahan minyak atau gula. Untuk minuman cokelat, pilih cokelat murni tanpa campuran bahan tambahan. Yang ketiga, minuman dengan zat berbahaya, toksin, beban racun untuk ginjal. Soda yang berbuih atau minuman energi dengan warna cerah mungkin tampak menggoda, tetapi di balik penampilannya yang menarik tersembunyi ancaman besar bagi ginjal Anda, minuman ini sering mengandung zat tambahan seperti asam fosfat, pemanis buatan, pengawet sintetis, dan pewarna kimia. Bahan-bahan ini tidak hanya membebani ginjal, tetapi juga dapat menyebabkan kerusakan jangka panjang pada fungsi ginjal. Contoh bahan berbahaya dalam minuman. Asam fosfat banyak ditemukan dalam soda, dapat mengganggu keseimbangan kalsium dan menyebabkan batu ginjal. Pemanis buatan seperti aspartam atau sakarin meningkatkan risiko peradangan ginjal dan resistensi insulin. Pewarna kimia, pewarna seperti tartrazin, dapat memicu reaksi alergi dan stres oksidatif pada ginjal. Dampak buruk pada ginjal mengurangi kemampuan ginjal untuk mengatur keseimbangan mineral dalam tubuh. Memicu pembentukan batu ginjal akibat ketidakseimbangan kalsium dan fosfat, menyebabkan kerusakan jaringan ginjal akibat akumulasi racun dalam jangka panjang. Solusinya, hindari semua jenis minuman berkarbonasi; pilih minuman berbahan alami seperti air kelapa segar yang kaya elektrolit dan baik untuk ginjal. Efek jangka panjang dari minuman berbahaya. Konsumsi minuman-minuman ini dalam jangka panjang dapat menyebabkan gagal ginjal kronis, ginjal kehilangan kemampuan untuk menyaring racun secara efektif, batu ginjal, penumpukan mineral seperti kalsium dan fosfat di ginjal, hipertensi sekunder, tekanan darah tinggi akibat fungsi ginjal yang buruk, proteinuria, kehilangan protein penting melalui urin yang menunjukkan kerusakan ginjal serius. Minuman yang baik untuk ginjal Anda, sebagai gantinya, pilihlah minuman yang membantu menjaga kesehatan ginjal Anda. Air putih, sumber hidrasi terbaik untuk tubuh dan ginjal. Teh hijau, kaya antioksidan, membantu melarutkan oksalat untuk mencegah batu ginjal. Jahe, antiinflamasi alami yang membantu membersihkan racun. Rebusan daun salam membantu menormalkan tekanan darah dan mendukung fungsi ginjal. Kunyit mengandung kurkumin yang meningkatkan fungsi penyaringan ginjal. Tips tambahan untuk menjaga ginjal tetap sehat. Perhatikan pola makan. Kurangi konsumsi garam dan gula. Hindari makanan tinggi purin seperti jeroan yang memicu batu ginjal. Olahraga teratur, aktivitas fisik membantu menjaga tekanan darah dan kadar gula tetap stabil. Cek kesehatan secara berkala, lakukan tes fungsi ginjal seperti EGFR dan pemeriksaan urin setidaknya setahun sekali, terutama jika ada riwayat keluarga dengan penyakit ginjal. Itulah tiga jenis minuman yang perlu Anda hindari untuk menjaga kesehatan ginjal Anda. Ingat! Kebiasaan kecil yang tampaknya sepele bisa berdampak besar pada kesehatan jangka panjang. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ke Klinik 62 untuk mendapatkan tips kesehatan lainnya. Tetap sehat, jaga ginjal Anda, dan sampai jumpa di video berikutnya.